grateful every day of our lives. Hallelujah.
There's one song that I would love to sing. So to put this into his baby. No one running, please. Hallelujah. Jesus was born for a purpose. We too is born for a purpose. Let's not waste any time. Time is never on our side. Time is always in God's timing. It is always in God's timing. Whatever plans we have in the future, let it be in God's timing. If I can get Fountain and us off in a prayer, please. Thank you, Lord. Father God, we thank you. We thank you for blessing us with this beautiful day. Whawhatau mātou aulia mai le nei tai au whau. Mātou whale nei lo maota. Whawhoi atu mi inga na whawhatai lo o whio. Whawhatai lo whaatasi mai e mātou. La muna lava lo o inga paia. Ie whaatasi mai I lea o le a. Tiri maina lo message mo le nei aso. Ia tatala mātou whaalongo. Men mātou kai whaeanganga. Ia talia le message o le a e tiri veina mo mātou.
mātou le nei aso. Whatasia tu e o le ele I o mai le nei aso. Whamanuia atu e lātou, whamalolo atu e lātou tua. Whaftai manona nei. Thank you for your love, your mercy, and your grace. And in your name we say, Amen. Hallelujah. Amen. If I can get past it, please. Tatua lamena lo whaftailava. Hallelujah. Ele leile tua. Teimi umalava. E moni ma whamaoni. Upole fionga le tua. Awane I mucha. Lauvi inga e ave le tua. I you think about from beginning of this year to the third week of this month, the last month of the month. Hallelujah. Ele tu la fo ina lava I tato. Mai le fionga le tua o tu faia me uma o te faia tua ono iate o tu le yaso uma o ame faingata o ame tutupu ai o te le tu la fo ina o te tai o te lave ai o te pui Hallelujah. Le atua lo mātou te mā. Mātou whaftai atu. O le taulanga vi inga lau whanau. Tā pena I mātou I mō lau upu lo mātou te mā. Whamanuia I lau ofi. E la wala mai la fionga mo I mātou le nei asu. Mātou te tu I nātu mea umalava. E nisi mātou te leo mafuta. Nisi o mamai whanmai tono a inga. E o whai malanga lo mātou te mā. O le mātou te talo nei tai au. Pai atu I ai pai ane. La vea I pui pui. Whamani e lungo a wala o mai e nisi lo mātou te mā. Ia foi pea lovi inga, ela I lo swafa Yesu. Amene, ma amene. A pese mele pese stato tim fa mon mole io no tu na tu le ia la wala mai ai. Le upu po le afionga pa ia le tua mo I tatu nei tai au. Oh
Ui lava lo mātou palapala mo lo mātou lea le suia ai lo walofa ia mātou. Le avesea i mātou o le whātusa o e tamana e whaia ia ua au. O le pale ali i au ngā luenga. La mātou sauni e whaalongolongo e wala e la wafionga pa ia lo mātou atua. Manawa mai le whaalingo o la upu e nā tia manatu malangona le tangata le nei tai au. Maua se upu mo i mātou te o ai ma le fia i le whai unga o le nei tausanga. Ai toi a mata ai le amatanga fau o le la tausanga o whaatari mai mo i mātou ro mātou atua. Pamanuia le whaalongolongo lau whanau. A umana fo i atu leo le vi inga i a te oelo mātou atua. Amene, maamene. Hallelujah. Yeah, haftai worship team. Whamanuia le li leo nanga ni tai au. Mua na e aluloa le tātou launga e whaatalofa atu. Mātu o le whale, ta maa whale nganga, e mai se tina whale nganga, e whaatalofa foi, e o mautofi tono tātou kalesia, whonga le kalesia, pua tautongia, e mai se tina yasina, e a uso matua whawhine, o mawhai un tātou mafuta nei tai au, mai se foi o tātou whanau, ma lor folau manuia, ma lo le taupati, ma lo le whaamalosi mai, le toe tasi alwa yaso, tātou whaamamae le luolua lima. Ia vi ia le tua, whaatalofa foi, i lunga leo penga ta whailangi leo tātou, o eo loo matamata mai, maua le awanoa le nei, sauninga le nei tai au, ia ang le lei le tua le nei tai au i lau matamatanga. Al nei tai au e fia wha leo si whaftai le li, ono le awanoa whaifoi na maua, whatanga ia ua tamaa whale nganga o te tua i tua nei pulela. E avatu ai se upu mo oe, ia e sili ei o se upu mo au. Hallelujah. Te tono la wa e saul nei tai au. Wa e look forward e o le aso le launga tonu. The price giving. Ai o nofo nafi mo mata i le whepisi ai o tangata i le tāpena ina o le whanau mai o Jesu Keriso. O mata lea mau wawa ai. O le taimile nei a su ele au sikuea ele au fai pisinis. Too expensive tangata e whaalu solo ala tau tupe. Aisea, tasi alma whaang. Fai mea lofa o na kewisi masi. O ei le aunga o le kewisi masi. O le whanau mai o Jesu Keriso. Jesus, we born. Sau Jesu e liu tino mai le lalolangi. Ma nei ia. Aia to celebrate e tangata vi ia le li. Hallelujah. Wa fai mea alofa i le tamā i le tina, fai mea alofa i le whanau i mātua, fai mea alofa i le wō. O le ekalesia i lesi ekalesia. Hallelujah. Au le tai au nei. O te fia tala noa ia te oi i se mata upu. Whaingo fie. E so atu ai lo loto nei tai au. Le sauni le lalolangi e toi whamanatu le whanau mai o Jesu i le tino nei. The flesh, i le tino nei. Ai o le mata upu le nei tai au te fia tala noa ia te oe whale nganga. Wha mai le autu. Ia e talia Jesu e toi whanau mai i to tono loa nganga. Pe toi whanau mai ia te oe. Hallelujah. Talia Jesu e toi whanau mai ia te oe no whato le te tala noa whale nganga ia te oe.
Hallelujah. Accept Jesus Christ to be born again in your heart, in your life, in your soul. Hallelujah. Wa novo mafafau. Ma naia e whaamanatu yaso I tausanga uma. Whaamanatu I tausanga uma le toe whanau mai o Yesu. Ile lalolangi nei. Awa. E mana o mia pea le toe whanau pe o Yesu I lo wanganga ma lo wanganga. Wai. Aisea. Leanga le mafuaanga na e tu mau e le kewisiano. Mafuaanga nga e tu mau e lo fia fia. Awa ele o iloa tu lava I sesi. O nai te tinga ina. Su e lo tusi I le luka mua mua. E tonu le tala masani whapeo le whanau mai o Yesu. Hallelujah. Luka mua mua. Tātou whaitau ma le whai upe. Hallelujah. Oi luka e lua. Mole. Hallelujah. Luka e lua. Tātou whaitau mai la ia le. Luka mua mua. Ha maluru atu ia o tau. Mua o mia se maka whangoka e. O le luka mua mua. Alona whai upu e tolus fulu. Tātou whai tau mai la ia e whaangata le whai upu e tolus fulu ma le walu. Hallelujah. Luka mua mua whai upu e tolus fulu. Tātou whai tau whatasi mai ai se ia o le whai upu e tolu se fulu ma le walu. A whai o maua lau tusi alanga mai vi ia le li. Ia tātou whai tau whatasi mai ai whai tau. Ngelu ia te ia. Mawi ai. Aua e te whewhi. Wā wolo whaina oe le tu. Whauta whau. Whai ngoa ia te ia o Yesu. E sili o ia. E tā ua o le alo le sili esi. E fōa i atu e le li o le tua ia te ia le nofua inga tā mita lona tanga. E whai o ia matupu I la ingo ia kopo e whanga. O lona mā loe le aisu na ngata. Na whai atu leo mā wia I angelu. A whape whea le mene. A wā o te li ai se tani. O tali mai le angelu. O whape mai ia te. Pa ia I lunga ia te oe. E wha malu I fo ia te oe le mana o le sitsis. O le mea le tau ai. O le alo le tua. Wha uta fo. O loa inga o le sapita. Whai atu Maria, whauta, wapini. Ia e whaia ia te au tusa ma lau whita maina. Nā ese ai leo le angelu ia te ia. Hallelujah. Toi e tilo le whai upo e tolu su malu. Verse 38. Whai ngai whai mai e. Ua whai atu Maria, whauta. Wa'u nei ole au auna lea li I whamero la ia. Ia whaia ia te au e tusa ma lau whetalainga. O nā lue se ai leo le angelu. Ia te ia. Hallelujah, whamela utu. Ia e talia Yesu ke wiso e toi whanau
te tonu ia te oe. O tātou malama o le tala. O lewa na tau sa ili mai le whengainga tuai. Se a wala e whai e le atua, ina ia maua e le lenga o ia mai tangata. Ina wa umarola le wafe tau sanga wa mamai le whengainga tuai. A mata mai le whengainga fau. Ai whai mai, ua sa ili mai e le atua se tangata e a wala mai ai rona tali i le laulangi nei. Maua loe le atua le teine lea, le tau pou lea. Le teine titi whangali i leo mania. E a wala mai ai Yesu Kiriso. Wai mana malama lai le tala atu. Ai ua manu ia lo loto. I le talia ina e malia. O le whanau mai o le Mesia mai a te ia. O le whanau mai o Kiriso i a te ia. I le tino le nei. A tātou matamata ia malia. Mai o le tau pou e le i whauwhautane e momo. E musu malia. Nei le anga rona tau pou. Sa whainga taia malia. Ona ia talia. Ai ino matala no mai angel whamai. O lau tō e mai le anganga pa ia. O le tama la whanau mai ata oe. O lo walo ia i seia. O i lona ua le malo i ngō i o le sipsidese o le whaipule. O le alingi. O le whaamaura. Ai ua tātou iai le nei vai tau. Le ua whaiwina le nei tau sanga. Ai ua manuia lalo noto. I le tū whaleanga. Wale to e whanau mai e su o umana whanau mai le tino lo walu le langi. Ai mana o mia e tātou, e mana o mia ea, le Yesu. Le Yesu. E tu i ve Yesu. E le to e fio Yesu, se si mea. A me Yesu o tou e manu o te a fio i a te o tou. E fia fio Yesu i lo noto. E mana o mia la, le whanau fo wina pe Yesu. Mena le whi mai kalatia e lua o veipo e lua sumatasi. Ina wa whaola ina Paulo, wa mai Paulo. A wawa le to e ola Paulo. A o Yesu le to tonu le mawhaia o no sai whawhita auri. Yesu le tonu le mawhai na suia lo orama. Yesu le to tonu le mawhai o ne ta talo ai. E mau e le file e mu, e mau e le mausama lo ai. A o le mele mana mia. Mua. You say yes. O lo mana o mia Yesu. Pete talia. Pete say yes. E talia o ia e luloto. E talia o ia e luloto. Aisea, le whai mai o le whai pule o le legi o le wha mawau o ia o le manuia. A ona sau se milio mea. E sau e mana o ia te oi. E te mana o ia. Aisea, le amo le manuia oi, i le tino nei. Ai o lo sau Yesu whamei o lo tū pe Yesu, ma tui tui i lau whai te toa, i lau whai te toa. Ina ia te tala lau whai te toa. Tātou te whea ngai pēa, ma whaafita auli, many trials, many problem in family, church, people, person. Ai mana o mia Yesu ia te oema, mena o le whai mai e le tua, whai tau le whionga pa ia le tua. Aisea, le angau i o lo au mai e le pumoni mo oe mo au, le tangata te tau o nei talia e manui ai oe, manui ai a. Ia whai le whai uma le nei tausanga e te whai e se whilwhilinga, a whai na tātou sa wali mai, to tonu whafo runga laro, tonu whafo runga laro.
Ai ta mua e lungo leto. E fai la vai o e lo fifilinga e lo loto. O le taimi o le amanoa e le tangata o lo fa manatu wina pea. Ai ei le taimi e ei le aso. Tātou te le toi fa manatu wina i malio Yesu. Tātou te le toi fa manatu wina ai. Le whanau mai Yesu. Ai wa tātou ai whatasi mai Yesu i le langi le whatali mai mo oe moa. Hallelujah. Pa mai wa talia e Maria. E ui ma whauwhau o Maria. Ai o ia tali tonu i le lata na wana ma le angina. O le manuia le mele la whanau mai e tia. O le manuia le mele la whanau mai tu tonu lo na inga. Ale le pepese. O ei le tinau Yesu. Maria. Ana leo whanau mai Yesu i tu tonu. Tu lau le manawa Maria. E le amana ia Maria. E whapena fwoi oe maau. Mai tātou. O le teime te talia Yesu. Te se yes atu ai a Yesu. E fio mai loloto. E whae ina oe. E amana ia oe tangata. O le iaro vai vai. O le ale le tamau ainga o lo ainga. E whae ina oe Yesu. E leo oe. E leo lo watamai. E leo lo marosi. Whamai e leo le fita fita. E leo le marosi. O le nganga o le tua. O ia na te whaeina oe, whaeina. E pūpū lava tātou whamalosi nei tae. O le whamalosi, accept Jesus Christ in your life. To be born again. E langa mana o mia le whawhauina. Refresh. O le alo, hallelujah. E kaukara i ngā nganga se se ngalo waso koe i le e whekaumi ma whawhikauri usi atoa. E o ia te le whawhita auni o te whasanga ai ta te la mona lava le Yesu le tu tonu le whamai Paulo e na tātou tala noa ai le wheso e wha le unity whamai Paulo o au o le ua noa tia ona o Yesu ke wiso e le whaimatai a Paulo le wheo taua langa tamata e masangi e taua masangi fusuanga, masangi le misa, masangi taulenga, masangi le leo osa, masangi le ita. Ai mai Paulo ua nono tia ono Yesu ke wiso le tutonu ia te oe tutonu ia tia. Po le aro whanongo aku isi ke mina ho le langi o wika ma ho le langi o le fiafia. O te tilo le Yesu le tutonu ia tia. Ka mai a e ita nofo i lau. Aua ni e angsa. O le whiauna mo e moa mo i tātou. Mnao mia le toi whanau mai o Yesu i lo ola. Ina ia na whai pea ona puna mai a ta oe. O a le fia e whanau mai Yesu i a ta oe. E puna mai a ta oe lo oro sa. On sa i e lo whanau. On sa i e listangata. E puna mai a ta oe le lofa. E le kautu e a skako unity. O le alo. Le angaro loto le stangata po le alo le fia. Vamei paulo o nono tia a ono Yesu ke wiso. O le mea le io tau loto ngā tasi i le fia au. Se longa e ulu Yesu i te tono lo wala. Whaalea nganga mai oi. Whaalea nganga la pupura, whaalea nganga lo mawhawhau. O le alo wa aia tu le tino le mea whawhitau. Le mea le whitau i la wai. O ti tanga tuku whaalea nganga. Le sau whae mai se uso vi ia le tua le wa lotu mai se uso. Se uso sani. Te mi e te leite tai au fosia le uso e sau i le li. O la au ea masani o te le hita o te le o kengia inasis. My experience o le tua na te suia oi masuia e ko ngeki na Yesu le lunga ia te oe
le tonu ia te oe no tamamena a faise ngaluenga Yesu mo manuia fa mai tangata ia o Yesu fa mai Yesu e le o le na wina mai haleluia e fa pena na tatu usavali ta fitai le tu o la tatalo se uso maniso lo ainga mai tatu uma no one perfect aua te tilo e se lau pasene le se uso no ye tilo pero va ai Yesu na va ai fale nganga il fa fine le muli lua o mai la falsai o kongi ma o le tilo il tangata e te tau na fasioti o le tangata le anga e te tau na fas o le va ai Yesu le Yesu le te mana e tu tono lo loto ma tu tono lo loto e le ofi ka falsani e le ofi tato e kalesia pe aona tato va ai Yesu ma e alofa ile peo le alofa Yesu Cristo leo le afana mai leo le afana tuina i tato haleluya va ema mo talia Yesu e whaeina i oe whaeina au e te pole pe fie seansa au na whasavali o Yesu se me se no maui au ina mai oe ana le whasavali le wii le papua e le noe le wii koe sa bo ma fo i luntama haleluya e wha mai au e te wa ai luntama mo e puno wai o a mea sa e sa whali e le nei tau sama o a mea sa e whai e le nei tau sama sa au le wha maoni sa e le wha maoni sa e te me mamau e ma Yesu au e tu e te pa i tua le e wha tali me le luafe luonu lau tala na whai le mātou o se te ta pena e le tua lesi levo fale mama e ta tau o na laa ye le tangata kewisia haleluya e ta tau o na laa ye lua pamaiwa talia Yesu talia ma lia fana o Yesu ai sau Yesu e fia nofo Yesu e fia fana o Yesu ise au wala mawalalo haleluya e fia whanau mai Yesu ino wa e salamo ma e loto mawalalo e fia nofo Yesu ino loto pea e loto mawalalo e fia nofo Yesu ino fale pea o se fale e le file muo Yesu ke wiso fai mai o se ainga e ia Yesu o le ainga fia e o ke pole pea o whawhika au ni lo wainga. O le tene whawhita au ni lo wainga e ariani mai eile Yesu nei tonu i ata oi. Haleluya. O le tene whawhita au ni o mai e ariani mai eile Yesu nei tonu i ata. Ino mau nofo ai sau le upu e ia te au ina wa whai tātou mautanga whasire o le mero le unity e whamei le unity no luto o le unity o lo wa ai atu le nunga le loto risi uso ai e nufo e lalo ma e whamangara ai hapeni ia te au na testa ia na testa ia tonu matua inga e lesu leso bua e ko leso wa o le o la mai ko ingame au te fafitai le vabe le sau le mampaie e soso anima iatia ai wa ma me uma tu tupu i lo taora e to ia wa mai fuia a o mo so me fafitai iatia e koe a whalonga ura e kongi au me whaipede. Ora e hanu no i tua e whaileasa. Halleluja. E ti oa whamai Paulo.
e ui na tau uma atu tangata rei fafu. Tangata rei fafu ha mai e ui na tau uma atu. Wa fia mai fa mangalo lis tangata ke vai e kuala e iko mea. Wa fa fia na e rofa e lesi te vai e tua e e sisu. A mai pogo wo no tia wo no Yesu. E ui a wa tau uma atu tangata rei fafu. Fafo ge Yesu. Need to born again Jesus in your life, in your spirit, in your soul. Wana mafaile untato uile ulangani. Fama Yesu alefa pupuina, fama le alefa pupuina le le laurang. Ele ensi se faulain. Aisha ale wo alefa nau matua. Wo ile uso le tofine le kuanange. Brother and sister, wafe misa. Eke mori mau lau tanga. Hame ao o mai me. Whae ea mo tatu. Lo wai mai ae lo atu le Yesu. Ae pula Yesu te tono na motu. E te maua pere loto maura. Wha mai le mta una e wha le fisu. Mai ia o tau fe pale a i le rofa. Hallelujah. Ma le mea dumo. Talia Yesu. Ke wiso e wha fōwina oe to e wha nau mo ia tue. E wha oraina ia. Wha oraina ia. Wha oraina Maria, wha oraina Josefa. Whaolaina tuai whawai o tangata tupunga mai. Ai ole me siri mata ua no fia ai. Ua benefiti e tātou o tangata no esi le tangata Israel. Ole tara anga i tutono Israel. O mai le teimi nei. E le tania ina. E tangata Israel o Yesu le lato Mesia. Famei o Yesu o le perfetta. Le tal no e la moselemi. O Yesu e lo se abro le tome Yesu o le perfetta. O la to Mesia e saude kamiota. Ale te nofo mai le tai aone. Ale tau te nganu lue. Le tau te nganu lue fatasi ma le Yesu na le fiu na le faka. Le na sau fa nau mai ma liu. Mo oe mo ako. Mo i tātou umara. O le mea nan sau Yesu wa mea Yesu na o sau e sa ili. O tau ina i o tau maua lewa. Maua tini e la. Se iau o i leo la e whaawafa. Lau kare sia le ni taia. Ia toi whanau whawina pere Yesu tonu i atoe. E te waai atu e le luafe no omo mai ki sa whai me eina. E te waai me pe a te ao lo te kāku pe i pe a whawhawina pe Yesu. Pe a whanau whawina pe le Yesu. A resi me mana ia. E tupu ai lo wola whale mana. E tupu ai manuia o le li i tutono lo aina. E tupu ai lo malama i le li. E tupu ai me e whai e iau lima. Aisea, e leo oe, e leo tātou, au Yesu, leo te tala noa tuai. Whamai o i o le tamo al forforama. Ai o le pamalosi mo le tātou ai. Accept Jesus Christ in your life. Accept Jesus Christ to be born again in your life. And you say, yes, Jesus, come into my heart. Tofu tatou malasu tatou talia Yesu ke wiso. Wa fui no bola I tono faultanga. Ele ilava ile nalo talia Yesu ke wiso. Ele ilava ina fa na fowina tele yango ile ole fa ba. Aisha. E amoreta tutte fermai me fa fita uni. Me non fai Yesu ya Nicodemo. Hanno to fa na le vai mane. Need to born again.
ina ia mawhai una transform. Ina mawhai una liwina, whelewa ina le tangata mai le leanga. Ai anga i le le. Whelewa ina mai leanga ai anga i salamo. Au le mea muli e te fie whasua i ati. Ai talia Yesu malau loto mawalalo e whanau whawina i ati oe. Le ngata i manuia oe. Whamei ina whanau mai Yesu. Wo mai makoi. O tangata e so e me whanau e Mesia. Aisea, lato te fia ave se mea lafu. Lato te fia celebratinga. Le manuia le wasau le larolangi. Hallelujah. Pero no fai atu le aso na nafi o paai atu le expensive o le o tangata e fai lea Aisea. Whamei e wha tali e le whanau mai o Yesu. Ai tano lai wha le manga lomata. E mana o Yesu, e le mana o Yesu i sa ka vale. E le mana o Yesu i awa fifi. One thing Jesus wants you. Your life and my life. Olo wola, pau na mana o Yesu. O mea umalava o mea Yesu. O manuia umalava o mea letu. O vaenga umalava whasawale i nei o lima o vaenga letu. E tasi ale me mana o Yesu i atia. Olo wola. E ave atu. Ma nei o le tala le masene fai aso ke wisimasi. O atu tamiti ma ua ave lato oa ia Yesu. O atu lato mea lofa Yesu e sa vali me le teni titi mativa. E sa usu lana pese fa mai Yesu e le aisa o mea. E le aisa o tupe wa tau e la melu. Halo wola e ofu ina tumu. Whamaila ia o le teimi e whai e lo whiwhiinga. E le una o le teimi te talia Yesu. O le teimi te sau i aso umai i. E toi whawhauina o e ruma i. This is the altar of God. Le whata le tu e te sau e toi whafuru ma whama mahina o e. Whamai e ori ia ngeru le langi le anganga. Tō tasi e salamou. Po le alo se le aso le vai aso. Po le alo whalonga tae ang nafi a Yesu. Pamai e ori a ngelu le langi. E a sau i loa e alu sau atali i se mea. Wa lost aku se tasi o lau whanau maoe. Wa e fia maua le maftanga malu atali i malu a fine, polo a fine, wa lost. Wa le i loa. E whamai le teimi e toi fōi mai e loa atali i a te oi. O le a sau la ngona pe a toi fōi mai. Sesi na leiloa. E whapena le langona o Yesu. E whapena le langona o le atua. Taipei o le ata le whata oto na whai e Yesu i le wii i whamau oa. Mai wata mo e alotu le ta mama fusi a te ia. Wa tui le mama. Wa wha ofu ma whai e le ainga. Ua latou celebrate. Aisea. Ua toi fo i mai. I te tono le ainga le atua. Le wai ngai uso matua whawhine. Tātou te le mau i pele nei larolangi. Hallelujah. Tofu o tātou ma mea alofa, ma wala awina, o tā leni, o wha tā leni ei oe le tua whapena mau. Ai a le iai Yesu. A le iai so lau se yes atu ia Yesu. Ma e talia Yesu i lo loto. Ele ia tātou le manuia. E manao mia lewa tātou receive. Yesu ke wiso. O te whātu saina e au ia o lewa mai se mea ai e whataitai le apu lewa i rima. Tolu a vaenga. Lewa e receive le apu lewa i rima. Le a se mea wa i rima. O le mea tau na whai you have to believe pe tau o na tonu e talia le apu le lo i lo rima. Pe te manao e talia le manuia le wo i lo rima. Le wo i lo rima manuia le wasau Yesu e mai le manuia ma oe.
have received. You need to believe. Tali tonu ya Yesu. Lele tali tonu e Israelu. Elo karikongu wa Israelu ya Yesu. A oe le te sau fai mai. Oe le te mata mai. O au leo te tutu atu. Have to believe Jesus. And last one. Have to faith. Mana o mia lo fatu tua se yo o ile manuia fa mai na o le fatu tua ile alo Yesu ke viso o ia na e o ile manuia ile ola e fa vavau. Hallelujah. Fai umalosi le tatou tausanga. Fai umalosi la wa nanga. Malosi fa pefea e te malosi pe a fa nau fo wina pele Yesu le. Pe a te fa nau pele Yesu le. I te tono lo wala. Accept Jesus Christ to be born again in your life. Ile swafo Yesu. Amen. Mātou vi o e ta maa whaaftaila upu e mai amoi mātou ne nei tae au. E te le fia nofo I se si fale e ta maa. E te fia nofo I le fale na e whaia I au ao. O I mātou o le pale lia e te fia nofo I o mātou loto. E mana o mia I ai mātou. Leo mātou ta lia o Yesu e fia I tono mātou loto. O te whai atu le nei tai ao lo tua. I say yes to come into my life. I can live without you, my Lord, my Jesus Christ. Whapenai mātou lo mātou tua. E le mawhai o na mātou au auna e au noma oi. Mātou te mana pia pia oi lo mātou loto Yesu. Ina ia pui pui mātou le whai unga nei tausanga. Whamanuia mai oi le nei tai ao. Ono Yesu. Amen. Amen. Tu na tu leo au na le tua mlengang falon. La mele tu ave so pati le tua. Hallelujah. E pati atu tu samale upu male fionga le tua. Eselem taua malema tautia o mea I tutupu ma mea saunia ma tapena ina. Even ile vai aso ngei le fo ia mai le tuola na upu e peo mana vaina e lana au auna. Ko ia o ngai aso fatau nu ina. If you see le lalo langilo ai o kasve ngasolo ai kele ia ale manga ia se menga au mai le tua ilo loto au fa matala ina le upo le tua le taiao ai fai kaut fai upo mo lenga mai le fai sala lenga mai le fai launga ma le fai upo lenga fa mafa ia fai mai. Ua whai mai fo ile angelu ia te ia mari ai. Aua e te fefe. Sa kaungu fesili Maria. Say I'm doing something wrong or something. Lo whai mai aua e ke fefe. Awa ua lofa ina oe e loa tua. Hallelujah. Esel Maria. Ai va ai lai la lo fai punga fa ma fai mai. O fai mai Maria fa auta. O au nei ole au na leli. O leo ye fa mangu yanga le tua. O leo wa ave ye le tua fa manu yanga e kusa malanga au nanga. Don't give up. O a mea ngai wha ngai o e le tua. O a mea ngai ua whaku le tua I ke whaia. Be ready for next year. I give you something. Wha manguia I a te oe.
Kangoi ave le si level. Put your life as another levels and then you see the blessing. God prepare for you and me. Tato tu life atasi nei chai. Manga hier vir my. Fout. Ia faia ia cha. Awa ore au ona lili. Malama lili tanga chai langa me ngai fai. Malama le lei le china le lana au ona ngai lili. Ele ai se mea. Mai ele ai se mea whaingata i lili. Pese tātou pese le umil pese. A whai te mana o e whawhowina rua whengainga. Pe te mana o e talia Iesu e whai maali I ma whaola. Tātou umana o tangata. Tātou tu tūwho. O tūwho ia o ia. O whai atu le tū. E whio mai ia. O lava o le tangata. Me o la tō mo lava na talia o ia ma whātua tua I lona sua. Na ia watu ei le manuia o ta ua ai I la tō uma. O e mao mai tatou uma lava o whanau a le tō. O lo o ia alolofa I atu atu. Peo rana tara na whai mai Maria au e te whewhi a wā ua. Lofa ia oi le a fai me manau e te whesi taro se mana oma o le alama se mea sai tu I le tua le neitau sa leo e whawhoma e whalolo leo o whai mea lofa mai le tua e ala rona alo pene o Iesu e ala le pepe whau e ta pena iei le lana. Oia o maia, e whamangalo whamamao tātou. Aia whai o e whai au. Whai tātou uma, au auna, alea. Ua fia lava lo loto I le tua lo whao. Ina o ia sila mai o ia I lana au na fi. Ua whaamaua lalo. A wai a mata mai nei. Ona whaamanuia mai ia cha. E o lava I le tu pulanga. Le ahinga mal whanau a le tu. Mana ia le wala au mai a le tu.
Pe ona e fai tau nei ki whaalongo i. Aso uma. Ai kaunga kalalau upo le tua e ke kau i ai. Le wala aua le tua. Le kola le tua. Awa fu i malama lama le le tua. Ia te tātou lana whanau. O afo i mea whainga tā. Lea whanga e whai kau kongo le pakalafa le leo whamai. Awai le ai se mea e whainga tā i le tua. O le tua na te whaamanuia. Ia te tātou lana whanau. Whamai ia whaia ia tau. E pei ona whai mai ai oia. O i tā pena mo lāt vai aso po lātau sanga. Au teimi nei, o lewa maualo a wanoa, lewa i tūla. Awela i olo mana onga i lea tua. Aua i ke masar salo. Whapea po alofa mai e lea tua. Vai i rufisilia le mea whakole angelu. Aua e ke fefe. Aua ua lofa ina oe ele tu. Ua tā pena o ia. Lera ua lata lata i tātou le whamana tuina o le whanau mai o le pepe fō. A whai e o e sesio lumai nei e. A te le tali aina Yesu e whai maali ma whaola. I leo lau tae au ene. Si le lungo loa au tamatau. A whai ua umanga whai lau te talo. O mga tau tino i luma o le atua ke mga atu e wha fawina. Si i lungo loa au. A whai fo i se mana onga. Se mai. O le atua na whai ai tātou. O le atua na te wha mahalolo ina i tātou. O le atua fo ina te wha fawina. Mea le wha manatu ai le lalolangi. I le tau sanga ma le tau sanga. Ina ia wha fawina pea. Pe ona ia i le wha mantunga le nei tae au. Wha mai e anga sala i tātou. Malava. Wha le tonu i tātou. Ai mana o mia le whaama maina o loso i fua malo'uola i le aso ma le aso. Taimi tātou te ai ma whainu ai. Tu lo loto i le tua. Si ilo lima tau matau i le tua. Ai le pāwhai o e mai tu lo lima le mea ngai tinga. A whai fo i lo mana onga si ilo lima i le tua. Tau tino i le tua o tu ina atu lo mana onga i atu oi. O ani fuafuanga, o ani pokalame. Sa e wala aua i le tua ni nei tau sang. Whamai a wā ua lofa ngia oe i le tua. O lea whanita tau te talo whatas. Tau tele o tau, malama lama le tua le mele te tua i nei tai au. Le tua lo mātou te mā. Au tu tua i lau whanau, o ta mā matina. E a mata mai lava se o pito matua, se i o lava i se o pito i titi. Tu la inisi o le whawhawinga o le whiangainga malau o fio. Tu la isi o na mai o le tino o le atua. Tu la inisi o na o te tono a inga lo mātou ta mā. Ai mai se ai le nau nau ina ia tu mau pea leo langa whaonga ina mo oe ma lou whinanga. Whaftailo a nganga pa ia a walo whamalo sia pea lau upu i le aso ma le aso. O lo whamanatu mai a te mātou e ala i au auna le atua. Talo ni nei tai au. Mātou te si whatasi atu o mātou mana onga i atu oi. Ni aingo vala vala le tua, o le tausanga, o le whaiunga, o le nei tausanga le tua. Le mātou te talida maua, le alofa e peio na e,
alofa mai ai a te mātou. Talo ta maha, a whaina mātou whata mala i le tau sanga o le amawai atu. Wha i loa i a te mātou. Le awala moni mātou te sava wali ai. Awa mātou te fia wha longo i lou siu fofo. O e wha pia mai a te mātou lo wata le ie lo wafa fine. Ia mātou urufa le atu. Ile fia o lo wali. Wha manuia i lau wha naule nei tai au. Se mana onga wa lewa na tu ina atu. Mātou te sari tunu. Ua e whaia mo hi mātou lo mātou tama. Ia fo i lo vi inga. Whaftai la upu. Whaftai mo mea umone nei tai au. Ia fo i ata o e lo vi inga. Ona o Yesu. Amene. Ma amene. Tātou lala mai lalo. Tātou whamantunga whamuna mole. Hallelujah. Le tōno mātou ta mā. O le ua mātou ta tala ina, le lau ai o le whamana tuina o lo maliu. O no i mātou le whanau ang sa. Whaftai lo manatu. Whaftai lo a whio mai. Whaftai le taulanga e tasi a eafe. Sa e whaia mole lalo langi atoa. Ono loa lofa i le tangata na e whaia. Nei tae ao le amatu sauni e talia. Whaatusa o lo tino le areto lea. Ai maise fo i le waina o le whenga inga fau lea le atua. Ina ia whaatu mauina pea. Whaata i le ina i pea i mato. Ia whafo wina lo mātou wola, tu ina atu i ate oi le aso ma le aso. O mea uma mātou te whai. Mātou te whai e lungo le mātou whaatelu tua ma le talitonu. O e lava na e tāpena whamanuia, e na tāpena ina ni lau ai e maise, a ua tūlai le tua, tau tu ina nei whamantunga. Le sa tai ma le sa awala mai e lo finanga. Ia fo i le vi inga ia te o e le tua tama. Le alo ma le anganga pa ia.
Hallelujah, hallelujah. Where is Tony Mainale? Le areto. O le whātusa, o le tino, o le tātou wali o Yesu. E tala iai o lo tino le nei i o toa ai. O lo tautala po lo whaaleanganga le upo le atua. O le areto na pa umai le lai. E whaapena fo i le ipo le waina o le. Whamai o lo toto le ne. O tu ina atu mo i ta. Ua whaamama o whaamangalo ai i tatu. Nā tatu saun. E le whapea o tatu whaia i le vai aso ma le vai aso. O le tatu whaataua ina. Ma le whaafowina pea o le tatu wholau. Mai le nei tau sanga a toa se i hau mai whaaftai le atua. Whaaftai o lona alofa lea i ai tātou. Mo i a tātou te uia mai o le tino. A e tali tonu i whipili. Jesus Christ died on a cross. He forgot us. E ia whama ngalo tātou angsa. Na ia ve se ina mai tinga uma. A mai a te tātou le tino fou. Tātou te au ona i pēa, ngā haru i pēa. Mana tua nisi o le mwhanu tātou mafuta. Ia tātou mantua fo nisi o lo iai. Ti ngā ma whaingatā. Mes fo inisi o whai malanga. Ina ia maua pēa lea nganga. Nisi fo i o lea whai malanga nei vai aso. Lungo awala po lungo valele. Anga le leile tua. Tālo pēa matu ina atu i le tua. Tā pena ia nisi taime i luma. Ia tātou maua se tausanga fau manuia mai le atua. Wa uma mea na tupuni ne tausanga. Whai mai tala Paulo. O te whaangalo ngalo i mea ua tuana. Ai tātou tāmu mo e puno wai. I manuia ma mea ua tāpena mai e ia mo i tātou. Sauni tātou nei tai au tātou te ai. Tātou te wheini. Mai wai e si tia le areto e si tia le ngu. Wai a whaaftai. Awangi ngalo i a te tātou. Lau whaaftai pe te le pe tit. Whaaftai le atua. Mea umawa e whaia mo au lau wha. Te tauni talia, talia ono Yesu. Talia. Mātou whaftai atu ta maha. E maua lunga pēa loa lofa. E teimi mātou te whawai vai ai, e teimi mātou te whaale tonu ai, ono meo nila lai. Ai whaftai o lo e tuu wawa no pēa mo i mātou. O lo e whaamalo loi o mātou tino. E ala lea i lo toto ma lo tino pa ia ke isu e whaamamau e whaamangalo ai. I mātou lau whanau. Au mātou a ai ma whinu ai ne nei tai au. O mātou pai ma whātua tua ma le tali tonu. O mea uma ta maa. Tupu, ni neto sanga o rea mawai atu. Mātou te tai tonu o rea mātou tui uia, wha manu ianga. Fou i leto sanga fou. Mo mātou tui na atu, o mātou wola i atu oi.
o e lava o le tali. Nia inisi, tono ne kalisia, niso mamai, farmai, tono a inga, se foi sau mai nei tai, fa tai ua, fa malo lo ina. I lo tino ma lo totoro nei tai. Tai au fa manuianga i tono lau e kalisia, mei se fo i len tai tai ia maftanga, team le tua, lau ngai no lau upu, e ngā lulue le tua. Mai se fo il price given at faya le aonga sao le ne asolo mātou tama. Mātou te tuuhina atu mea malava i atu oe. Ana tua nisio te tono a inga. Iei pia lo file mu. Iei lo wanga le lei. Sau nia lau fio ni stei mauluma mātou toi mafutai. Ai tuuhina atu mea malava o te tono nei maftanga. Iu lava aolo mātou tama. Whamanuia fōi. Sfuluai ai meise le taulango le loto malie. Aua lau fe au marau ngā ruenga tama. Mea mātou te whaia. Ele ise meo pongi sā ai le tua e lau sīra wha. Ro mālama lama mea Whamanuia i lau whanau. Ono o Yesu lo mātou ali lo mātou whaona. Amene. Amen. Tātou alala mai lalo whautai. Mole lātou umalavolo i teu tusi tu o mosfuluai. A whai ua mea se kaimi e rei koe ra fosau sfuluai. E sau tātara noa mai e tia u whamole mole. Praise
ma fa mole mole no fa le no foa. Ya. Mai poi ta me tira I tue o fa mole mole. Te tu na te leva no for the spirit me. Oh ya. Okay, really. Fa mole mole o ta pena mai de senga mo mo fa mole mole. Te nga sa ya. A ke minga yo. That's a price giving. Awe ki popole. Pe ngo fai aku le. A fai anga I fia mai le nga sa. Nge kau sanga. Fia mai. Jade, come. Ya, mai se fai tato.